istirahatnya enak? Enak. Oke, kenalin ya, nama Teteh Hapni. Di sini Teteh mau tanya dulu, Ade nafasnya gimana? Rasanya sekarang masih gimana? Kurang enak apa gimana? Kurang enak. Masih kurang enak nafasnya. Oke, jadi biar kita Ade nafasnya enak sama Teteh nanti dibantu buat nafasnya ya. Iya. Kita coba apa ada dahak di dalamnya apa enggak. Kalau ada dahak biar kita bisa keluarin, oke? Oke, sebelumnya Teteh nanti siap-siap dulu ya. Tapi Ade coba duduknya, posisinya duduk dulu. Posisinya coba duduk. Biar enak nanti latihan nafasnya. Udah nyaman belum? Udah. Oke, Teteh siap-siap dulu ya, cuci tangan dulu. Oke Adek, sekarang kita mulai aja ya. Kita mulai nih, Adek nanti simpan tangan Adek coba sini. Terus nanti Adek coba tarik nafasnya lewat hidung yang panjang, buangnya lewat mulut. Nah kayak gitu. Kita coba 5 kali sampai 10 kali ya. Coba. Batuk ya. Coba ada dahaknya nggak? Tuh ada, keluar kan ya? Coba kita coba lagi sekali lagi. Tuh. Coba ulang lagi. Oke. Nah nanti kayak gitu ada ya. Sekarang udah rada enakan kan ya? Nah nanti ada coba selama 4 jam nih. 4 jam tuh ada bisa ngelakuinnya 5-10 kali tarik nafas. Nanti siapa tahu ada dahak lagi yang mau keluar, biar ngebantu nafas ada jadi enak lagi, biar lebih enak gitu nafasnya ya. Ya. Oke. Sekarang ada bisa istirahat. Makasih ya. Coba istirahat lagi biar cepet sembuh. Oke. Dadah, Ade cepet sembuh ya. Iya. Selamat pagi, Ade. Selamat pagi juga. Gimana istirahatnya, Nyenyak? Enak. Nyenyak. Tidurnya udah pulas? Pulas. Oke. Kenalin ya, nama Teteh Hapni. Di sini Teteh mau coba latih Ade buat nafas dalam. Katanya Ade sesak ya, ada sesak gitu, sedikit sesak. Oke. Jadi kita coba buat nanti nafas dalam. Terus itu tuh tujuannya biar Ade dapat oksigen penuh. Kan karena Ade sesak jadi kayak kurang dapat oksigennya. Jadi kita coba nanti latihan nafas dalam ya. Iya. Oke. Sebelumnya Ade duduknya gimana ya? Udah nyaman belum? Belum ya? Coba amat kayak gimana tuh. Nah, tuh, oke. Kakak siap-siap dulu ya. Oke, udah. Sekarang kita mulai. Sekarang gini teknisnya. Ade nanti tarik nafasnya lewat hidung yang panjang
kayak gitu, tapi buangnya lewat mulut pelan-pelan gitu. Oke, kita lakuin 5 sampai 10 kali ya. Nah, tapi tangan adanya coba simpan di sini nih. Sini. Ya, di situ. Oke. Kita mulai ya. Coba. Buang. Tarik. Buang. Tarik. Buang. Tarik. Buang. Gimana? Enakan? Enakan. Mau coba lagi? Boleh. 5 kali lagi ya. Coba 1, 2, 3. Tarik, buang. Tarik, buang. Tarik, buang. Tarik, buang. Udah? Enak? Oke. Nah, kalau misalnya ada yang terus sesak, nanti coba ada terus latihan nafas dalam ya. Nah, itu Ade bisa lakuinnya kalau kita nih sekarang udah ngelakuin, nanti 4 jam lagi kemudian Ade boleh ngelakuin lagi 5 sampai 10 kali, oke? Oke. Sekarang Ade bisa istirahat karena nafasnya udah enak. Nanti kalau misalnya sesak lagi, kita coba lagi ya. Latihan nafas dalam. Oke, sekarang Ade boleh istirahat. Makasih ya. Biar cepat sembuh istirahatnya. Tidur. Saya tinggal dulu ya. Cepat sembuh, makasih.